Mina tahan anda Jumalale tänu selle eest, et ta on hoidnud minu peret ja suunanud mind. Lugu oli selline, et noh, mu naine oli koos lapsega plaanis minna Peipsi äärde ja mina, noh, kui ma käin tööl, mina ei saa nii vabalt liikuda, siis ma pidin tööl olema. Mõtlesin, et väga hea, ma saan siis kasutada seda aega, mis mul on nüüd naisest ja lapsest eraldi, et mis mul vaja teha, ma siis teen need asju ja aga Jumal oli natuke teine plaan, et ma sain, ütleme, esmaspäeval naine läks ära, esmaspäeva õhtul mul hakkas kõhuviirus ja tead, mul laps ja naine olid hoitud, sest nad olid eemal. Ja teine asi see, et Maarjus see õppetunni Jumala käest, et kus sa tormad nagu? Ja nii kui sul tekib see vaba hetk, nii sa teed selle plaani teha oma asju, aga tule ole osaduses minuga. Ja tehes läbi selle protsessi küll, mis selle ebameeldiv, aga Jumal kõnetas mind selle keskel ja suunas, et võtta aega minu jaoks. 24 tunni jooksul ma olin terve ja ma sain kiites Jumalat teha ka oma toimetusi, aga see, kui Jumal võtab meie aja maha ja samas säästab meie pere, siis see on au Jumalale ja aitäh selle suunamise eest.